Imbayak o apo, pasalakniban iti sidong mo. Di mo kadi ipalubos ti panaka parnek ko. Gapot sa nalinteg ka, tulungan ken alawin nak. Wen ipangag ken isalakan nak. Sika kumati natalged abato, pagkamangak. Natibker, sariked, mga salaknib kanyak. Tasikat ti kamang ko, sikat ti salinong ko. Ispalanak o Diyos, iti panakabalin, dagiti nadangkes. Ispalanak iti ima, dagiti nadawal, kan managnakdakas. Sikaw, Apo Diyos, ti ayan tinamnamak. Manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak. Sikat tinagtaklinak, iti unos ti panagbiag ko. Sinalaknibanak, manipod panakayanak ko. Idaydayaw ka iti amin at tiyempo. Kadagiti adu at tao, nagbalin a pagtuladan tibiyag ko. Tasikat ti natibker salaknib ko. Agmalmalem sa saraktaek ti panakadaydayaw mo. Ket ipadpaduyak ko ti kinadayag mo. Di nakadilaksiden itata nataengan nakon. Di nakadibaybayan itata nakapuyakon. Kaya dagiti kabusor ko apatahindak ket pagsasaritaan da ti panangisikat na kanyak. Kunada, binaybayanan ti Diyos, intay kamaten ken tiliwen, taawanen ti mga rayat ken kuana. O Diyos, di nak kuma adaywan, darasem, Diyos ko, ket umaynak tulungan, may babaen ken madadael kumadagiti mangdarop kanyak, malalaes ken maparnek kuma dagiti agpanggep mangdarang kanyak. Kanayon mang namak kengka ket adalunto pay ti idaydayaw ka. Saritaag to kinaimbag mo, sa wagtong agmalmalem ti panangisalakan mo, adun to pay lang ti jak maawatan. Idaydayaw kunto ti panakabalin mo, o Apo Diyos, ipakaamok to ti kinalintag mo, wen tilaeng kinalintag mo. Insuro nak o Diyos, manipod pay kinaubing ko, ket agpapan ita. Sarsaritaek pelaeng dagiti nakaskas daw nga aramid mo. Itan ta lakayon nga ubanan o Diyos, di nakadi baybayan. Tapno tibileg ken panakabalin mo, ipakaamok kadagiti sumarsaruno akapututan. Dumanon sa dilangit ti kinalintag mo, na indaklan a bambanag dagiti naramid mo. Awanan ti kasken ka o Diyos, riribok kan rigat ti impalak amo kanyak, nga misublim to matlaeng ti pigsak, manipod iti tanem a unan nak, at adapay a kinatanok ti paimu kanyak, kastamet ti panakaliwliwak. O Diyos ko, agar paakto nga mangidaydayaw ken kagapo iti kinapudnom nga awan patinggana. Sika asanto ti Israel, idaydayaw ka iti panagtukar ko iti lira. Bayat ti panagtukar ko, agpukaw to siraragsak, agkantak to abuyugan ti amin akararwak, agsipot tayo sa lakanak, agmalmalem to saritaek analintag ka, tadigit agpanggap amang ranggas kanyak, nalalais ken naparnot da. Ken Kristo di kagtaktak, kaisuat na di tarpad, awisen na ka asiyayat, kuna na umay ka. Di mga nagkitas na, kabundeng mapan kanita, ururayen na ka. Awan sa
Alia makaikat, itiliday mo ken dandanag, suktan at adu aragragsak, kuna na umay ka. Mga na nagsamit na, timek na pangayap ken ka, di ka bumdeng mapan kanita, ururayen na ka. Di ka bumdeng, di ka agbain, basbasulmot in ka itaklin, pakawan ken kat inait den, kuna na umay ka. Mga na nagsamit na, timek na pangayap ken ka, di ka bumdeng mapan kanita, urayen na ka. Duko namin tun madamdama, nge mamangan numaladaw ka, kapsat inkan ken Kristo ita, kuna na umay ka. Mga na nagsamit na, timek na pangayap ken ka, di ka bumdeng mapan kanita, ururayen na ka. Kararag tayo kakabsat, na ilangitan nga Ama, ken managparabor a Dios. Agyaman kami ti barong aldaw, ngayon sagot mo kada kami. Agyaman kami ti panawen nga inted mo, tapno makikadwa kami manin dito nga lugar. Idawat mi ken kao Ama, nga pakawanin na kami, kadigit ti basbasol mi. Idawat ko Apo ti panangbindisyon mo kada kami, kanang runaan na iti mensahero mi ita, ket tulungan na kami, nga manglukat kadagiti puspuso mi, ken panunot mi. Tapno ti mensahe nga kayat mo nga idanon, kada kami, ket maawatan, ken maimbula kuma ti panunot mi, tapno mabalin nga pagbiyangan mi iti inaldaw. Dahito iti karadag mi, tinagan ni Jesu Kristo nga manubot mi. Amen. Denggem Apo, denggem dawat mi, ipangagmo kadi araraw mi. Agtugaw tayo. Good morning! Naragsak ngagsapa ken nagasat ngagsapa gatat ay aming kakabsat. Wow! Kunak no nga makakagod dagiti taga Bulacan. Itatay mangrugi ti serbisyon ket awan pay dagiti taga Bulacan madanagan ako. Kuna, baka na traffic dan. Na traffic ka di. Nga muray no na traffic kat agyaman tayo ta nakagod yo ti panangrugi ti panagdaydayaw tayo. Praise God for that. Tinsaan mo dayto ngayon balbalsig dahi. Amoy ja balbalsig. Tamunan sakit may nga kayo. Imay tuyang ko.
Madayaw ti Apo ti kadati sumagtukal maysa kada tayo. Nagyaman tayo. Nakaringan na sapa, dagiti kakabsat nga taga Bulacan. Hello, Mami. Hello, attorney. Wow. Agyaman tayo, mati kaadda, ti liturgist tayo data, kadwa tayo. Welcome back, Kuya Rudy. Uray no sanda ka nga kuha nga awisen nga kuha nga agbalin man nga professing member ti NACS. At danto kanya yun nga tinapatagkat no uray sagpaminsan makadwada kayo panagdaydayaw. Nag-agisem ni kuha atenits ni. Kalagiti amin senior citizen nga dati ita, pakitayag naman ti ima na digiti 60 years old and above. 60 years old and above. Kumitak to'y kadwa dito'y nga to, kadita gitayag. Aminin. Oh, may ramang kalatan. Excited nga madante idea. 20% discount. Ken kayo ti amin a lolo ken lola. Itayag naman dagiti ti ima dagiti lolo ken lola ditoy. Han kayo man nga senior ngam no da apo yun, da po ko yun. Happy Senior Citizens Day ken Happy Grandparents Day kada kayo. Palakpakan tayo man dagiti senior citizens ken grandparents itoy. Wow. Inton madamdama, ayabang kayo ito dito isangot tapno may kararagan kayo. Kada kayo nga dayti babalayda, wano, adang nakasubaybay ito online. Kada kayong senior citizen ken lolo ken lola, grandparents, dahito ital daw yo, kablaawan kayo met. Nagsayat ko man no, agkakadwa tayo dito unag ti kapilya. Tapno, personally, mabalinda kayo ngay kararagan. Face to face. Gapuna, awisan kayo, da kayo nga dayti online service, no dagon daway yung makikadwa, kada kami dito'y uneg ti kapilya, nasayaat nga kakadwa tayo. Kasamot nga, no, awan ti gundaway yung datay di Domingo, uray no every other Sunday, maragsakan kamin. Aging nga later on every other Sunday, agbalinton nga di Domingo. Nga makadwada kayo dito'y uneg ti kapilya. Nagpintas kakabsat nga makita kayo nga datayo ken sang sa kamay sa nagdaydayaw san lang nga by online o dito'y uneg ti iglesia. Gapuna ituloy kayo nga awisen, ituloy kayo nga awisen. At daso magmamanong announcement sa ilang kakabsat, ti daytoy a Domingo, kas tinako nagtatay, rambakan tayo ti Senior Citizens ken Grandparents Sunday. Gapuna, awagan kayo to intun madamdama, ton malpas sermon tapnong may kararagan kayo. Ken, at the virtual fellowship, virtual, apay nga virtual, adu nga min dagiti senior citizens, ken grandparents nga nakapoy ti tubungdan. Narigat dan nga bumango, narigat dan ti umay dito kapilya, tapno mairaman damat iti fellowship via Zoom, wano online ti fellowship tayo. At damat dagiti games para kada kayo. Iso na nga, maipawadalan to kada kayo dyan, Zoom link. Para ti dito virtual fellowship, iti iglesia tayo, kasrambakan tayo ti Senior Citizen Sunday ken Grandparents Sunday. Amen, amen. Daytoy a bulan kakabsat ket Christian Education Month. Bulan ti na Kristyanuan nga adal. Ken panagadal. Gapuna, no napansin nyo, idi pala ang katapusan iti Agosto, rinugyakon iti
ng TED iti day o morning devotion, umagang kay ganda, may pampan iti nasantuan na kasuratan kan panagadal ti nasantuan na kasuratan. Katiin suggest ko nga suggest ko iti ministerial team a teksto para iti umagang kay ganda for the whole month is Psalm 119. Uray no inaldaw data, saan mi nga maibos ti mensahe na dayoy Psalm 119, nasurok asa nga gasot ti bersikulo na. Kaatidugan asalmo, kaatidugan pay a chapter iti Biblia. Psalm 119. Sapay ta, subsubaybay nyo dayjay. Kada kayo kanain nga nakasubaybay, iti umagang kay ganda, ken iti naimbagadamag, bakay bagayo hangko nga na mabasbasa ligitay comments yu, mabasbasak amin nga comments yu kaligiti online services ay kakabsat. Sulaing ta, nagrigat mo't nga nusong batang kayo amin, ni nasuro nga sa nga gasot nga comments. Maibos ti oras tayong agsumbat. Kada duma, heart, wano like latter, aramida kon. Adalang duma nga comments nga sumbatak. Ngem kaduan na heart, sign kada like sign ti ikiklik ko lata kay ti comments yo. Mabasbasak amin dagijay. Kasla na ti Cora di Kalman di Rabii. Nag-message kanya, Pastor, at the comment ko, ijay na yung bagadamag itatay. Kunak, when? Nabasak na yung comment na dyan na yung bagadamag di Rabii. So, agyaman na kaligiti, agtultuling pa ng suportaryo kay iti online ministries tayo. Umagang kay ganda, iti tunggal agsapa ti Lunes, aging ti Biyernes, alas 7 tagsapa, na yung bagadamag, tunggal, alas 6 iti Rabi iti Sabado, dadyan na yung bagadamag tayo. Ken iti services tayo, 7:30 iti Ilocano, tunggal Domingo, 9:30 ti traditional, alas 3 ti contemporary. Kastamat, dagito online Bible studies tayo. Zoom Bible studies tayo. Care groups, cell groups. Agyaman tayo ti Apo, tada dagito yung gundaway tapno, unagpay, ti panagpamati tayo. Ken, santay nga liplipatan, kalpasan, ti panagdaydayo tayo ti Ilocano, ada Sunday school tayo. Ada Sunday school tayo. Ijay, Holy Club. Kanayon ko nga mapagsinukat. John Wesley kan Holy Club. John Wesley ti pag-recordan mi. Iso ti studio tayo. Holy Club iti Sunday school classroom tayo. Thank you ate. Intun Martes kakamsat, matuloy agresyong ti panagbisita ti ministerial team. Marlene, makamukan da dyan papanan tayo. Dakit, ni kapsat nga Marlene ti PA eh. Hanga personal assistant, pastor's assistant. Kadwa na ni Ate Selma. At da may katlo. Baka makiktot kayo, ni bagak ng sino may katlong kadwa may bisita. Nang rugidi na minsan nga Martes, ni Kuya Jimmy. Kitain nyo? So kung nakita tayo, Kuya Jim, tuloy iti panagbisita tayo no Martes. Inot nga manay nayunan. Dagiti kadwa nga agbisita. Ket madayaw ti Apo ti dayta. Amen. Dagiti ta dumapay nga ministries tayo. As for our other ministries, Renuel, schedule digiti Bible studies, nawala ng signal yung monitor natin. Okay. Ayan. Mount Sinai and Mount Moriah, Tuesday and Friday, Bible study.
Open ganita amin dahito kakabsat. Care groups, cancel groups. Lunes aging Domingo at schedule na dagita. Kastamat kakabsat nga intun Domingo rambakan tayo ti achievements dagiti estudyante tayo. Bigbigan tayo, i-recognize tayo dagiti estudyante kan achievers tayo, dagiti do honor na, dagiti na grade 1, kan dagiti nakapasay ti board exams, bar exams. Sapay ta agpameriendada no Domingo niya. Sino nga tatagpamerienda no Domingo? Rambakan tayo ti ay baligida. Makipagrambak tayo kadakwada. Gapuna maawis nga intun Domingo kuma dagiti achievers kan dagiti bar kan board pastors umayda itugot yung kumaida dito kapilyan to Domingo tapno maikararagan ida ken madanggayan tayo ida iti panagrambak da panagyaman da. Kastamet inton September 18 joint worship daytoy apay. Malaksid ti espesyal nga aldaw para ti council chair tayo. Rambakan tayo mati Christian Education Sunday. Joint service daytoy alas 9:30 ti agsapati service tayo itong September 18. Joint worship service. CE Sunday. At inibitaran tayong speaker tayo ti dayta Domingo. Sapay ta, suportaran tayo madayto nga joint worship service tayo. Kamodyanan na, lastly, kablaawan tayo man nagitag kasangay ti daytoy alawas. May sakadakwada ket nag-advance celebration idikalman. Nga instant ka na pang kami balayda ti rabii. So nga, no, dahil nakita yung pictures ngayon post ko di rabii, kasangsangpet mi, manipod yung balayda da ito. Dahil nga picture. Happy birthday! Kadang iti sumaganad. Ayan. Shirley Yambot, Grace Rocco, Zenaida Rodrigueza, sino nga tatay ito'y? Rodora Luterio, Roderick Caligia, Maria Cristina Go, sino nga taday toy? Mateo Gabriel Mejia, Grace Malubag Estrelita, Palandangan, Arken Bartolome, Zenaida Mendoza, Reynaldo Faraon Jr., Mark Ishas Kabigting, Vieva Vakayanga, Joey Sim, Marlon Ortega, Leonor Bucal, Charito de Ocampo, Elizabeth Mendoza. At kadipay dagiti daduma birthday celebrants nga dito itangamahan nga naganan. May dawat man nga may kayo dito sangwanan. Tapno may kararagan kayo. Ni kabsat nga Zenaida ditoy. Sino pa'y dagiti agkasangay ti dito alawas na inaganan kay man mo no saan, may dawat ka ding o may kay dito sangwanan. Tapno may kararagan kayo. Uran ng kararagak so na dirabiin ulitik itata. Doble ti blessing kanyan. I-extend tayo man ti ima tayo, agturong kan kwa nakakapsat kas, agkararag tayo. Agyaman kami kan ka o Diyos, iti nga aldaw. Iti dahito nga aldaw, rambakan ikabsat Zenaida ti panagkasakay na. Agyaman kami iti baro abiyag kan baro nga tawen ngin paay mo kan kwa na. Apo Diyos, dawatag kan ka, kas agrambak iti panagkasangay na. Balutem ka disuna ti ayat mo. Balutem isuna iti bendisyon mo. Denggam dagiti karkararag na ken ka. Denggam dagiti araraw na ken ka.
Kastamat denggem ti kararag, dagiti anak kan ti kaingungot na, kan dagiti amin mga ipatpadag ko na, denggem ti daw-dawat da. Kas may sa kongregasyon wapo, itag-ay mi ni kabsat nga sinayda kan ka. Kastamat o Dios, itag-ay mi dagiti amin nga kasangay, iti daytoy alawas. Kas umong ti pamati, iyasidig mi daken ka, para buram ka dida, aywan mi da, salakniba mi da, denggem dagiti karkararag da, kat dayta ka diti, birthday gift mo kadakwada. Ti panangdangag mo, kayo ti daw-dawat daken ka. Apo Dios, maminsan pa'y madayaw ka, gapu iti barmobiyag, barong tawin ngayon pa'y mo kadakwada. Kastamot wapo, kayo ti gangay ti anibersaryo ti kalaysada, siya sino daman, sa di naman tayanda, para buram ka di mo ida, aywan na mida, umadado kan dumakdakal pa'y ka diti, ayat dati maysa kan maysa, kan ayat daken ka. Tinagan mo Kristo, dahito kararagmi. Amen, kan amen. Kapsat Zeni, sumango ka ti kongregasyon. Kantaan tayo manisuna, kan dagiti amin a birthday celebrants. Ti daytoy alawas. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Wow. Hangkong ikanti blessing card tatan tayo di rabi ni kakon kahit. Yung ton madamdama, doble. Ta, malaksid day inted ko di rabi ada pa'y maawat na itong madamdama. Kas ada maawat yo amin itong madamdama. Ti maminsan pa'y kakabsat, na imbanggag sa pakadatayo kati apo ti may dayaw, iti kadatay amin dito ita. Hello. Imbang nga bigat tayo amin kakabsat, Banda ka ibasa ti na santo na surat ay makita tayo ti daan na tulag. Ti Josue kapitulo 14 versikulo 6 hanggang 14. Kastoy ti kunana. May isang aldaw hadda sumasaruno tattao ti tribo ti Juda na mapan ken ni Josue jay Gilgal. Kinuna ken kuana ni Caleb nga anak ni Heponien Keneseyo. Amom ti kinuna ni Apo di kan ijay Kades Barnea may ipapan kadata imbagana daytoy ken ni Moses tao ti Dios upat patapulo tawen ko idi imbaon na ni Moses nga adipen ni Apo manipod Kadeya Barnea tapno inak espiya antidaga ti idi agsugli ak ken kuana intang peti pudno adamag nupay kasla agbuteng dagiti tattao gaputi sabali ti imbagbagana dagiti kinadwak simmangat ngem si pupudnoa ka nagtungpal ti Apo a Diyos ko inkari kanyak ni Moses iti dayta ti daydi nga aldaw kaputa tulnog ka si pupudno ken ni Apo Diyos ko. Hagi ko enyon to nga agaama iti daga nagnaam.
panunutem intoy ni Caleb, 45 tawen iti napalabas, manipod, imbaga ni Apo daytoy ken ni Moses. Imbaga na daytoy iti agdalisat ti Israel ijay ket let angem manipod idi impalubos ni Apo nga agbiagak kitaen na 85 ti tawen kon ngem napigsaak pay laeng akas iti imbaonnak ni Moses. Napigsaak pay laeng makigubat wenno mga ramid ti anyaman. Ngarod, ited mo kanyak daytoy katurturodan na diso nga inkan ni Apo iti dayta nga aldaw. Imbagam kada kayo nga adda puli dagiti higante maawagan ti Anakim nga agnaed kadagiti dadakkel ken nabakuran a syudad. Nalabit nga addanto kanyak ni Apo ket palakasen idaken imbagana. Mendisyonan ni Jose ni Caleb nga anak ni Hepone ken ited na ken kuana ti syudad ti Hebron. Agpapan ita kukwa dagiti kapututan ti Caleb nga anak ni Hepone kaneseyo ti Hebron. Agsipod sipupudno ni Caleb ang nagtungpal ti Apo a Diyos ti Israel. Maawagan iti Hebron ti Kiryat Ariba ni Arba idi ti kaibigan dagiti Anakim addan kapya ti daga. Ito ti sao ni Apo. Thank you, Lord. Iti baro nga tulag kakapsat ken masarakan tayo iti 2 Timothy chapter 1 verses 3 to 7 kasto iti mabasa. Agyaman nak iti Dios apagserbiak iti nadalos a konsensya kas iti panagserbimet idi dagiti kapuonak wen agyaman nak ken kuana iti panakalagip po ken kuana ken ka kadagiti kararag ko iti aldaw ken rabi. Malagip ko dagiti luluam ken mailiwak unay ang makakita ken ka tapno mapnoak iti rag-o. Malagip ko iti napudno a pammatim ti pammati at nagtalinaed nga imuna kada apong mo aloy daken nanang mo ayunis. Kapkap nekak nga damet ken kadaytoy. Isot gapuna nga ipalagip ko parang rangem ti sagot nga inted ti Dios idi ipatay ko dagiti emak ken ka.
tasaan nga espiritu, tasaan nga espiriti, saan na yun? Wala. Mana? Ito. Ti takrot, ti inted kada tayo ti Diyos. No di ti Espiritu amang ted kada tayo, iti panakabalin ayat ken. Kina mapagtengtepel ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Item ti tinapay, ti biyaga po. Amay pa ito'y kararwa. Kas panang ted mo chay, then not bye-bye. Kadagiti tao adunay. Amen. Ti Ebanghelyo segun ken San Lucas. Dimteng ti tiyempo a panangtungpal da Jose ken Maria, iti seremonya ti panakadalos kas mayanurot iti linteg ni Moises. Impandangarod ti ubing iti Jerusalem tapno idaton da iti Apo. Kas nailanad iti linteg ti Apo. May daton iti Apo ti amin nga inauna a lalaki. Napandatap no mangidatagdamet iti sakrifisyo asa nga paris apagaw no dua sibong ti kalapati kas mayanurot iti linteg ti Apo. Iti dayta tiyempo adalakay nga agnagan Simeon nga agnaed iti Jerusalem. Naimbag kan managbuteng iti Dios. Ket padpadaanan nati panakaisalakan ti Israel. Ada kan kuana ti Espiritu Santo. Impaltiin kan kuana ti Espiritu Santo adin tumatay agingga iti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus iti templo, tapno aramiden da ken kuana ti bilin ti linteg, sinakroy ni Simeon ti ubing ket nagyaman iti Dios. Kinunana, itata tinungpal mo ti karim o Apo, palubusan mo na pumusay as itatal nato'y adipan mo, ta nakita kon kay iti bukod ko amata ti panangisalakan mo, ngayon sa ganam iti imatang dagiti amin at tao, may sa asilaw ang may pakamukal iti hentil ti pagetam, ken mangyag iti dayaw iti ilim nga Israel. Nasdaaw dagiti naganak iti ubing ti sinao ni Simeon, may papanken kwa na. Binendisyonan ida ni Simeon. Pinili ti Dios na ito yung ubing apakadadaelan ken pakaisalakanan ti adu iti Israel. Kinunana ken ni Maria. Na ituding apagilasinan asupyaten to ti adu at tao. Iti kasta, mailatakto dagiti nalimad a pampanunda, katapusom salputen to ti ladingit akas natadem a kampilan. At damat may sa aprofeta abaket, una yen, isu ni Anang anak ni Fanuel, iti tribo ti Aser. 7 atawen ang nagdanada iti asawa na, ket 80 ket 4 atawenen ang nabalo. Saan na pimampanaw iti templo, aldaw rabi ang nagdaydayaw ti Dios, nagay ayunar ka nagkarkararag. Iti daydimet lang nga oras, sing mangpet ka ni Ana, ket nagyaman iti Dios, sa nagsao may papantubing kaliti amin nga gururay, iti panang waya-waya ti Dios iti Jerusalem. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Bendisyunam kati kinapudno
isutaraon ko, Apo. Kas mangpukaw ti kinadakas ko, ket talaken ragsak masarak ko. Amen. Agtulaw tayo. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always, to the very end of the age. Let us continue moving forward with love, as God has commanded. Together we can look forward to the next years, serving God and making Him known throughout the earth. You're my brother, you're my sister, so take me by the hand. Together we will work until He comes. There's no foe that can defeat us when we're walking side by side. As long as there is love, we will stand. Sometimes it's hard for me to understand why we pull away from each other so easily, even though we're all walking the same road. Yet we're building dividing walls between our brothers and ourselves. Oh, but I don't care what label you may wear. If you believe in Jesus, you belong with me. The bond we share is all I came to see, and will change the world forever if you will join with me. Join and sing. You're my brother, you're my sister, so take me by the hand. Together we will work until He comes. There's no foe that can defeat us when we're walking side by side. As long as there is love, we will stand. The day will come when we will be as one, and with a mighty voice together we will proclaim that Jesus
Wow. As long as there is love, we will stand. Dahito iti kanta ti koro tayo. Thank you so much, virtual choir. Good morning! Yun, medyo napigsa. At dakat ni, sino da jayan, nagkuna. Idi Workers Fellowship di Kalman. Maragsakan dati dayjay. Kay ket kuman dayjay no nakapsot ti sungbat ti kongregasyon mo ket ulitem di kablaaw mo. Ket pigsaan da mo ti kablaaw dan tun pa ulit mo kunada. Uray dagiti da mga workers iti distrito kakabsat. Sumubsubaybay dati service tayo. Bumabaak basit. Mayat titumengkon. Etel, di sakit pa nagsidatay ti namindo ha. Namindo pa nagsidatay ti kalding ti agas na ya. Maminsan pa yun na yung bagsapa kada kayo kakapusat. Senior Citizens Sunday, Grandparents Sunday. Idi imbagada kanyak nga tata a Domingo ket rambakan tayo ti Grandparents Sunday kan Senior Citizen Sunday. Tapos kunada, pastor no mabalbalin dayjay sermon ket may papan kay ti senior. Kan kayit grandparents. Kunak agkudkudak ti ulok apay. Awan samo ti masapulak na ti Biblia. Nga istorya ti may papan kay ti nataengan. Nga iti panag karkararag ko, di kwan, inted na po Diyos ti upat eleksyon. Dahil ko na nga awan, upat pa'y gayam. Timuna nga inted na po Diyos nga teksto kanya kat di istorya ni Caleb. It manipod iti libro ni Josue. Kuna ti teksto tayo. Ani Caleb, upat apulo ti tawon na, idiin daulwan na, suda ka ni Josue, iti gera, tapno matagikwada, ti teritoryo nga inkariti Diyos para ti Israel. Ngam kalpasan iti upat apulo ket lima tawon, at dapay may sa teritoryo nga saan na nga na sakop. Ket kunana di mawat iti pamalubos nga ituloy na ti mangsakop ti daytoy a teritoryo. Manutawon na ti dayta nga kaniton. 40 plus 45. 85 years old ti tawenan. Ngem ti eleksyon kunana saan ang nagbaliw iti pigsana. Kalpasan ti upat apulo ket lima nga tawen, no kasano ti pigsa, no kasano ti bileg, kasano ti tured ni Caleb idi 45 years ago, aging ga itatao 85 ti tawenan, kasjay palaeng. Ket idi anapan iti gyera, nagbaligi isuna. Apay, agsipod, tati teksto ko na nagtalinaed isuna iti Diyos. Caleb remained faithful to God. Caleb remained with God. And so, even if he reached 85 years old, years of age, he was as strong as when he was 40 years old. Jay ko na tayo, kalabaw lang tumatanda. Jay lanuang ti ag tumataeng. Attorney, tumakder kayo man. Manutawin yun, attorney? 80. 80. Napigsakay pa eh. Medyo. Kitain nyo na, attorney, no mo pan may pasyaran kat ni
At dayjay may sa nga panang pasyarmi ka ag sagsagad. Agwalwalis ti walis tingting jarubayan da. Tapos kabailan na pa. Hindi da mo mga pampasyar kat in pasyar na kami pa jay baba. Jay pag Bible study na kada pag serbisan da jay basement da. Nagpardas nga mulog ko ng muli. Kat siya guray ka. Hindi nakauliak, nakasubla jay. Ada kami jay salas dan. Narigat nga talaga, tinakkel ti tiyan na ya. Manungamin nga kilo ti dal... Awit. Ngam, ni Caleb, saan na pulos akimapsot? Kakabsat, saan ko nga baga nga, haan ako mapsot ti na pisikala na bagi tayo? Ngam ti mensahe na kada tayo, no kasano ti kinapigsa, kinabilag ti panagpamati tayo, idi nga ubing tayo pahay, aging ga kumati panagtaeng tayo, panaglakay, panabakat tayo, kasnyay kumampay lang, wano napigpigsa pay, nabilbilag kumapay, naununag kumapay, ti panagpamati tayo kan Kristo, kan Apo Diyos. Kastoy matlang ti bagbaga, ti ebanghelyo tayo. Ti istorya ni Simeon ken ni Ana. Ni Simeon lakayen. Uri ni Ana. Manipod kinaubing da or urayan da ti iyo umay ti Mesiyas. Or urayan da padpadaanan da ti iyo umay ni Jesus. From their young age up to their old age, they were waiting patiently for the coming of the Messiah. Inaldaw, ti teksto ko na, inaldaw at daday di templo, ni Ana, inaldaw rabii. Mano titawon ni Ana. 7 no 8 taon laeng kalpasan nga nagasawa ket nabalo. Manipod idin aldaw rabii aday di templo. Ket 80 nga taon nga gururay aday di templo. Wow. 80 plus 7, 87 plus 13. 100. So almost 100 years. Almost 100 years old. Ni Ana. Ngam adda di templo, agur uray, iti isa sang puti Mesiyas. Day and night, she was praying and she was waiting for the coming of the Messiah. Her faith in God, ti panagpamati na ka na po Diyos. Kastamad ka ni Simeon, uray iti panaglakayanan, iti panagpamati na kan Yahweh, ka na po Diyos, saan ang nagbaliw, saan akimapoy. No dikit di ad-adapay nga imununeg, ad-adapay nga imununeg. Tapno daytoy pamati iti nataengan. Pamati ti bakit, pamati ti lakay. Anya ti kuna iti leksyon tayo maniputidaan ay baro atulag. Ti may kadua Timoteo. Daytoy pamati ti nataengan. Maipasa kuma kay ti ububing. Maipasa ko mga kay ti sumarsarno a henerasyon. Ti surat ni Pablo ken ni Timoteo, in palagip na ken ni Timoteo, ti legacy of faith, ninanang na, nga, yunis ken ni Lola ng Loida, dua abakat, kat dagitoy dua abakat, ninanang na ken ni Lola na, in pasa dati pamati da ni Timoteo, tapno ni Timoteo ket maysa ana tulnog ken maysa natudyo nga adipen ni Jesus. Kinagpayso na nagbalinpay ni Timoteo a pastor ken later on segon iti tradisyon ti iglesia nagbalinpay nga obispo.
All because of the faith of her mother and grandmother passed on to him. Dayjay saan ang nagbaliw a pamati tayo kan Kristo, kana po Dios, uray iti panakagteng tayon ti kina senior, kan panagbaling a lolo kan lola tayo. Saan ko mga agbaliw, no di kiti umununeg ko ma, daytang ka umununeg, dumakdak kala pamati, intay ko ma ipasa kay ti sumarasarunong kada tayo. Kas inaramid ni Loida kan ni Luis. Let us pass on that legacy of faith to the younger generations so that the younger generations may also develop that sense of trust, that trust and love for Jesus, for God, so that even if they reach old age, their faith will never falter. Tapno uray no lumakay, bumakaddan. Uray no agkubkubudan. Uray no sumron dagiti rayumada. Uray no sandanton ko mga makatakderpay. Gaputi sakit da, dahil pamati da, at dan tula takadakwada, kun na ipasa da kay ti anak apo ko da. Anya na nagpintas. Istorya, dagiti nataingan iti Biblia. And how they remained faithful to Christ and to God even up to the end. Kakabsat as senior citizens, kakabsat a lolo ken lola nga dati ita. How is your faith? Kada kayo nga adda iti online services. Sumubsubaybay iti online service. Kada kayo nga dati pagtaingan. Kumusta ti pamatim kabsat? Umununig ka di ti pamatim ti inaldaw. Naipasam ka di ti pamatim kan panagayat mo kan Kristo, kadagiti anak mo, kadagiti apukom, kadagiti sumarsorno a henerasyon. Have you passed on that legacy of faith to your children and to your grandchildren? Daytoy a Domingo, makarit tayo. Let us pass on that legacy of faith. That faith that we had. That faith that grew deeper and deeper as the days passed by. That faith in Jesus that keeps sweeter and sweeter as the days go by. That faith that becomes stronger and stronger as the days go by. Agyaman tayo mo, kay tinaganak, kay ti lolo, kan lola tayo, dagiti apong tayo, isuda, anangi pasa ti pamati da kada tayo. Ni Ate Beth, malagip ko lang unay, Gestoryana, apay ating aging katatakat at daka dito'y NAX UMC, itilaksid ti UCCP isuda. Di kapuunan da, di laon yun, kay UCCP, ngam dito'y UMC da. Apay nga daka dito'y, aging ka itataate. Eh, dito yak pindapan ni nanang ko, Pastor, dito nanang ko jay daon yun sa UCCP. Ngayon dito Manila, ikinumprota ko as Methodist, Pastor. Ninanang na. Isot nang ipan kan kwa na to'y. UCCP ni nanang na, di laon yun, ngam itidantoy na, dito'y tinangipan na aging ga ita. Katday nga, natawid na nga pamati din na lang na, isuti, itpatawid na kay ti anak ka na po ko na. Santay ka di nga lipatan, dayjay natawid tayo, apamati tayo, manipod ka na nanang, tatang, lolo kan lola tayo. No kasanong kumati, panagpamati da. No kasanong kumati, kinaunag ti pamati da. Kas de ka di mo, wano na unag kumapay. May our faith never falter. May we remain stronger in the faith. Kas kinaunag ti pamati, kan panagtalag ni Caleb,
ni Luis, ni Loida, Simeon ka ni Ana. Tapno kahit ko tagturpos, iti kararag iti nataengan, nga isu dayta awis ti ayab ti panagdaydayaw tayo. Salmo 71, Psalm 71. Iti verse 9 ko na, uray kadi iti panagtaengkon, panaglakay ko, panagbakit ko, uray no nataengan akon di nakadibaybayan. And that, hopefully, that will be our prayer. Sapay taday ti kararag tayo. Apo, no dumteng ti kanito nga kumapsot ti matakon. Tapno narigat kon abasaan di Biblia, agbiddala kon. Kas nagiti do nga senior tayo di sango. Kanya ket edi 42 ti tawen ko biglalatan nga jak mabasa di Biblia, nauwan ti reading glass ko. Ti dawat ko na po Diyos, Lord, sa mo kading palubos nga, saan ko itong mabasa di Biblia? Uray no aggusarak ti reading glass. Okay lang kanyak, basta mabasa di Biblia. Agyaman tayo, makabasa pa, dagiti idwa nga kadwa tayo di nga to. Nung muna tayo di Biblia nga igamdakat, nagbabati ti print na. Maawatan tayo dayjay. Uray no nataengan tayo. Uray kumapoy amin nga faculties tayo. Kumapoy ti mata, kumapoy ti tumeng, kumapoy ti panagdangag. Uray no kumapoy to amin. Saan to ako mapoy ti pamati tayo. Na yung bagagsapa kada kayo kakabsat. Na yung bagagsapa kanyang kabsat nga dadta pagtangan. Sapay tagtultuloy ka ti pamati. Agtultuloy kayo ti pamati. Agtultuloy nga uneg ti pamati yo. Amen. Amen. Itatati pa ng bigbig tayo kagiti senior citizens ken dagiti lolo ken lola. At that presentation dagiti anak tayo agtutubo. If home is really where the heart is, then home must be a place we all can share. For even with our differences, our hearts are much the same. And where love is, we come together. Wherever there is laughter ringing, someone smiling, someone dreaming, we can live together there. Love will be our home. Wherever there are children singing, where a tender heart is beating, we can live
Thank you, thank you. Kung naman no siya, ti lolo ko no lang kinablawan tayo. Agyaman tayo kayo tagtutubo. Dawatag man kayo ti senior citizens, kan grandparents, kan dada ito itataumay kayo ti sangwanan. Kaya't kung nga ikararagan kayo ita. Dagiti lolo kan lola, dagiti senior citizens nga daditoy. Umay kayo kaditi sangwanan. I want to pray for you now. Oreg tader kailatan. Yan, si Ethel, proud lola. Oh. Siyak, aduta kita pukok iti kaanakan. Once more, mabaling ka din nga i-extend tayo dagiti ima tayo turong kadakwada. Let us pray for them. Agyaman kami kan ka o Diyos, gaputi biyag dagitoy nga ama, ina, lolo, lola, kan senior citizens. Agyaman kami, agsipod ta. Naayat, dagitoy a grandparents, kay itapo ko da. No kasano o apo ti panagayat kay itanak da. At adapay o Diyos ti panagayat kay ti apo ko da. Dawatag ka di nga, tulungan mi da. Tapno mabalinda ka di nga, idalan. Padakkelin da kita po ko da. Segun iti pagayatam. Dumakkel ko ma da iti aywanda, tagartaraken da, apo ko da. Segun ti panagdakkel ni Apo mi Jesus. Kasama to Dios, agyaman aken ka, gaputi biag dagitoy, alolo ken lola, dagitoy as senior citizens ti iglesia. Lord, dumteng ti panagkapoy, ti panagkita, panagdengeg, panagraman, agraman panagkapoy ti ibagi. No daduma, ado dagiti marikna na sakit. Sakit iti likod, agraman tumeng. Ngano dumteng dagita nga sakit. Dumuko dagiti sakit o apo daw hatag ken ka. Patibkerem kad ida. Patibkerem kad ida. Agasam kad ida. Agasam kad ida. Si kakadiwapo tinang runa amang kadwa kadakwada. Bendisyonam, maminsan pa'y dawatin mi bendisyonam. Dagitoy alolo kon lola, dagitoy as senior citizens, ito nagtiglesia. Agyaman kami kan kagaputi panagpamati da. Agyaman kami kan kagaputi legasiya ti pamati nga inda-inted kada kami, da kami nga sumarsaruno kadakwada, da kami nga ubing pay. Italik mi, maminsan pa'y italik mi daken ka. Tinagan mo Kristo, dahil kararagmi. Amen kan amen. Sumango kay kadi iti kongregasyon kakabsat. Mabalin kadi, mabalin kadi ngay kanta iti standing ovation. Dagitoy senior citizens, kan lolo, kan lola. Ni, nagkapsot mo palakpak tayon. Ayan. Senior citizens, grandparents, this is your day. Thank you for your life. Thank you for your faith. And happy Senior Citizens Day. Happy Grandparents Sunday. God bless po. God bless you. At danto maawat yung token manipot iglesia. Hangkay madanagan. Itangarod kakabsat, intay ipaay dagiti sagsagot tayo iti apo. Mawagan dagiti ushers.
Apo, dagitoy dato din kami paikan ka. Benedisyon ka dagitoy. Santifikaram ka dagitoy. Pasantum ka dagitoy. Aramata mo, Apo, dagitoy tapno. May waragawag pa iti mensahem ti panakaisalakan. Kay iti adupay at tataw kan adupay lugar. Benedisyon naman dagiti anak mo na ipay ka dagitoy. Numanuman o Apo, tintedakan ka. Dawatak isublim kadakwada ti maminggasot adaras. Unod adupay. Agsipot na dagitoy ti pakitam. Ada kami amin ket agbyag ananamay, agbyag ngaglaplapusanan. Tinagan mo Kristo daytoy kararagmi. Amen. Agtalent tayo kanakalakder kakabsat kasrambakan tayo ti Santa Comunion. Awagak kumadag iti communion steward sa iyong may dito sangwanan. Kakabsat, tiday to'y kanito, lagi pantayo, tidakala sakripisyo ni Kristo kada tayo. Sakripisyo, gaputi ayat na kada tayo. Manipod langit, imay ni Jesus, nakipagbiag kada tayo. Nagbalin nga dipen. Nakipagladingit kada tayo. Nakipagragsak kada tayo. Nagrigat gapo kada tayo. Lagipon tayo ngay tiday di rabii, sakbay pa nakalipot na. Tinipon na kita dalan na. Itimay sa apang rabii. Nangalay sunat itinapay. Hindi nakapagyamanan. Pinisi na. Intid na kayo tidalan na kinunana. Alahin nyo, kanan nyo, daytoy tibagik ang mapisig apo ka na kayo. Aramidan nyo daytoy, apakalaglagipan kanyak. Kalpasan ti panang rabihin ng alay ti kopa. Hindi nakapagyaman na ninted na kayo ti adala nakit kinunana. Uminom kayo amin ti daytoy. Daytoy ti darak ti barotulag amay parukpok gapu kada kayo. Agpay ti panakapakawanag iti basbasolyo. Uminom kayo amin ti daytoy. Aramidin nyo daytoy. Apakalaglagipan kanyak. Agkararag tayo. Ingkakad ipaay o apot Espiritu Santom kada kami na tipon-tipon dito ita. Ken kada gitoy at tinapay ken kopa. Aramidam kada gitoy para kada kami bagi kendara ni Kristo. O Espiritu Santo umay kakadi. Balbaliwan ti puso mi ken pagbalinam kada gitoy at tinapay ken kopa. Abagi kendara ni Kristo nga pumi. Umay kakadi. Umay kakadi. Agnaed kakadi kada kami. Agtalinad ka kada kami. Tinagan mo Kristo. Daytoy pakikaasimi. Amen. Ken amen. Agtugaw tayo. Kakabsat. Iti panaglakam tayo iti komunyon. Ada upat nga estasyon tayo, agtakder ti sangwana, nagiti communion steward sayo, umay tayo, mangala tayo, iti ostya, kan iti kopa, agsubli tayo ti pagtutagawan tayo. Intun makaala tayo aminen, agigidan tayo to ang aglakam, iti komunyon.
Agigidan tayo ngaglakam, iti Santa Komunyon. Tibagi ni Kristo, amay paay kada tayo, kanan tayo, katagyaman tayo ti Diyos. Tidara ni Kristo, anay parupok, agpaitip pa nakapakuan na iti basbasol tayo, inumon tayo katagyaman tayo ti Diyos. Thank you. Kaimbagan nagayem ni Jesus, no dumtengken kadila dingit. Ikaten na ti danag, tulumpig sa ited na. O kaimbagan nagayem ni Jesus. Ni Jesus di kaimbagan, agayemin masarakan, tulong mo numat nagkahararamu denggen na. Kaimbagan agayem ni Jesus. Ken Jesus inak masarakan, talaken ragsak tuy kararwak. Takyag na agsadagak, awan tuti pagbutngak. Kaimbagan agayem
ni Jesus. Ni Jesus di kaimbagan, agayamin masarakan, tulong mo numat nagka, araramu denggen na. Kaimbagan agayem ni Jesus. Ket no may tuwiti sip nget tati alun ni patay dumteng. Awan tut kabuteng ku adaken Jesus ku. Kaimbagan agayem ni Jesus. Ni Jesus di kaimbagan, agayamin masarakan, tulong mo numat nagka, araramu denggen na. Kaimbagan agayem ni Jesus. Agkararag tayo. Madayaw ka wapo, iti daytoy nga oras. Agsipod ta sikatin ng palagip kada kami. Amasapol, nga umununag ka di pa iti panagpamatimikan ka. Amasapol nga, ibiyag mi, ti pamating ingkam tinawid. Kaligiti naganak mi, kaligiti apong mi. Agyaman kami matagsipod ta, pinalagay pa na kami. Nga iti tunggal aldaw, umununag. Umununag ka diti panagpamati mi. Kumapoy man ti bagi mi, dagiti tumtumang mi, dagiti tultulang mi, dagiti panagkita mi, panagdengag mi, panagraman mi. No dumteng ti panaglipat mi. Dumteng ti panagkabaw mi. Ngem o Dios, saan da ka kadi amalipatan? Saan da ka kadi amalipatan? Saan kadi nga kumapoy ti panagtalik ken panagpamati mi? Tulungan na kami tapno mabalin mi kadimot nga ipasa kay ti anak ken apo ko mi. Kaya ti sumarsarunno a henerasyon ti pamati mi kan ka. Kas kan Loida kan Luis, ni Simeon kan Ana, ni Caleb, kan ti salmista. Mabalin mi ka di tagtalinad, wen, agtalinad iti dalan mo. At tuyo apo, dawatek kan ka, bendisyonam da kitong anak mo, para buram ka dida, ipaay mo dagiti karkararagdaken ka. Ipaay mo ka di dagiti dawdawat daken ka. Kas yunat ko ti takyag ko agturong katakwada. Ken kay ita dati babalay da. Kadwami ti online worship. Iparukpok mo taglap na pusana na parabor kadakwada. Agasam ida kayo tinasakit da. Kasta mataramidam kayo ti pasati pamilyada. May all those who are sick this very moment, O Jesus, be healed. May they be healed in your mighty power, O Christ. Katig kasapulan iti pinansya. Luktam, O Diyos, ti tawtawaken ruangan ti langit agpaay kay ti pinansya akasapulan da. Ti kasapulan ti talna iti panunot. Grant them that peace of mind. Wenno apo, italik ko dayto ay kongregasyon ken ka. Italik ko ida salwada mida. Aywana mida. Tarauna mida. Pagasatem ida. Itinagan mo Kristo dayto it kararagmi. Amen. Amen.
Intunin tayo may tipon, kadagi jayan imun unan. Intay tuwag kan kanta, agdayawag na nayon. Ukay baga nagayem ni Jesus. Ni Jesus di kaimbagan, agayemin masarakan. Tulong mo numat nagka, araramo denggen na. Ukay baga nagayem ni Jesus. When kakabsat, ni Jesus tikimbagan agayam tayo. Jesus is our best friend. Our BFF. Best friend forever. Sakbay pay ang nabukil day ta BFF asao. Adan, tiim no may bagbaga that Jesus is our best friend forever. Go, intayo. Ipakamu tayo daytoy adamag kay ti amin natatao. Intayo ipakamu tayo. Ani Jesus ti Dios so ti best friend tayo tagnanayon ket iso ti adda amang pagpabilag kada tayo, mang pagpapigsa kada tayo, mangkadkadwa kada tayo uray iti panagtaeng, panagbaket, panaglakay tayo. Ket itkas mapan tayo. Ukradan tayo dagiti dakulap tayo. Ket awaten tayo ti pamendisyon. Ti bendisyon ti Dios ited na ken ka, parabur na ited na't familyam. Ti masakbayam, tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Ited na tunggal lumay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigbig kumati pusum, bendition ti Apo. Ti bendition ti Dios ited na't anak mo, parabur na ited na't ap-apum. Ti masakbayam, tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Tinagan tama, itanak kan Espiritu Santo. Amen. Amen.